Nggak ada wak, orang laki-laki tepuk tangan aja dah wak. Orang perusi tepuk tangan agak kenamu tepuk tangan ibu aja wak. Inna aja nak yo, oh nak yo lah. Cacat. Papa. Mama, papa. Nak papa. Adik jawa ini buyang dalam hati mama. Kain saruang bantu pakai jilbab ane nampak de ambo batanya wawa oh ama akabat ke buyuang sarawa pendek bilo kapanjangnya jana coba nak kabuyang batangnya neda sonoy aga ibu lolati malam kini kalau urang nasa pangke joinyo neda sonoy ladi gua puloy anaknya kini sudah dana sanjong buyang denai antaan ba itu banaon desa malam ko aluna juo buyang kada pekawan mungkin jadi minantu derang sungai yang agak anu
papasan kay na toke matuanya mangicua pulang dari WA di bini sontakan ada sebentar aku mengaruh api aja nah sudah tu lah pulang ya sampatnya tu mengaruh dompet tu api ni tahu pulang lah bang Mutuke matua mungkin akan pulang SMS rumah di masuk pulang cincin nadia sabana gadang toke matua sagadang tenju ne buyuang amarando dek yakin menjulua ha jatuh aja bang dek angin malah tu ya apa sana toke matua lun pulang lai papanjang 50 balik sampai 5 tolong abi kena 50 tu katoinyo ndak abuli abali anak ini Kela kanai kece ini tukang oya aku nanakan dua oye Kambi amungku nekan nanarami Beri maaf tua awak malah kota apaino jika aku tak ala basiram pembali pulsain apa tendang tanah pulau ai diwi akain na bajanjian bayopi kaina nanti janji abang sampai deko kalau hanya janji ndak abang tapati dicontoh murai suince matono ko anana lain ko ndak usah dipikirai untuk ina sajo siangan malam ko abang ayo pipi oh piti kota kami bagimu oh di emato wala binana kanduang op dari abang Febi Siamang Boni di hari lalari subuh lah hampir jam 2 alah jam 2 dia dulu kami selengkap aku dari Mama Stumi di rantau Jawa ke di jalan ke Siamang Boni terima kasih Bang Febi Jorombangan semoga selamat sampai tujuan di rumah oke lanjut di rumah ini kesurang aja terima kasih dah kain saruang lai basandang dang tapi maya bu ini ma adingin Pado mangiswa wa tahu
baru 5.000 Bang Yopi menyumbang ala panjang sekali itu manwangyo Deka buyang sajo ince maturang sungayang piti hijau coklat kece Allah menyumbang 50.000 neopio kator sungai yang 5.000 mungkin adek matunya bakunang-kunang neopio piti sirah mungkin anam 1.000 deo oi nana katupe bang bulu nana di barine jabatan diaka Oe nana malompe ngondeka juna di pintu Oe tiba di laman dema patah-patah mako piti biru warna coklat itu tampaknya dek indah ke tangani nagini babarikan para lambo bak candoi ko bang non nalai airi laurang juo banantikan Ori sampein pesan sebentar aku dulu di sana. Parantau Aceh mako. Telingo kanyang terpukuk tidur. Sedang kami di kampung lain. Toke matoa nyawa manjek matoa kerja di hari. Hale menyumbang 50.000. Kau perantau Aceh jauh-jauh dari rantau. Oh Indo bapiti dah ada kampung salah. Parantau Aceh kabanyo pulang bansai mako indah satu menyumbang semalam ko parantau Aceh kini lai baniai salang agak 5.000 kabang buyong pulau majulah bang agak sekali parantau Aceh na tutui malu di nanarami malam ko Cali Allah kini bang Yopi Aceh walaupun tapas solai menyumbang agia lain na bang Yopi ala tutui mului na anyang sanjoi na samalam ko parantau Aceh jiko kain nasabui alun ilang juo efek corona nyo kala pula parantau Aceh daerah kampung indah agama nyumbang Oh perantau Aceh tu lalabi-labi dari Semeri nya kemari nyope menceliak Meri kakoto narampe barunya kemari la tinggal belanjut untuk di Semeri ala dada tinggal sekolah dari Putra Soyan mungkin alatan de tadi de urang batu balang mako disiko ndak satu lai menyumbang yo babalan jori juo ondela jando urang kata utang sajo awak dinamo ayolah mama dari sana lah panjanglah ke lagu 3 bulan cinta terjalin cukup kampe cogai